mémoire et récit de la d'Espagne. J'essaie de traduire, puis notre grand chef Pierre Deveau me l'a corrigé. Alors, Frédéric Mistral, attention, Alors, Frédéric Mistral est né le 8 septembre 1830. Au moment de son Hitler, Mistral avait 4 ou 5 ans, et à cet âge, les garçons mettent encore des robes. Quelque temps après la moisson, tous les gens du mas étaient dans l'aire. Chez nous, en patois, on dit l'itro, pour battre le grain. Et Frédéric Mistral jouait tout seul dans la paille, courant et arrive vers le fossé du puits à roux, où, depuis quelques jours, dans ce fossé, commençaient à s'épanouir de belles fleurs de glai qui sont des iris communs. Et Frédéric avait une folle envie de les cueillir. Voici ce qui arriva. C'est donc Frédéric Mistral qui raconte. Pe on bi aprì-midzo, aprì m'itre bin amuzà dan lo fossó, ié corsù fette o solé ve la ria dou pouè a ru. Du cou que dzo, de bale fiò de glé comensive de chorata. É ié revavo d'in fére on ti botchèn. Arrè-mo la ria, to pian, dechindó pri de l'igue, po couillì lé bale fiò. Mé vette-lé, m'a piatrà dan lo patricò. Ié crio de tote mé forse. Ma mare arrove tote fouéria. Me baille ona sarounaye é, trèpa que m'in voron, me tsanpe ve lo to. Va ancor ve la ria, vorien que ti. Ié alave couillì lé fiò de glé. Va couillì té glé, crapoté que ti. Ne sa-te pa que l'è ona grocha serpent catsi dan l'erba? M'a désacà, m'a betà ma robe de la deminze, m'a betà mé choque in me dezan: Fa bin atanchon, pa t'ingroulà. L'é fé lé cabriole dessu lo fossó, ma ié on bi prévolé. Ié corsò, corsò aprì, avoué mé pian blan, bien chiotin a l'oura. É vette-lé, ancor ve la ria dou pouè a rua. Mé bale fiò dzone. To pian, to pian, dechindó o revon de l'igue, metó mé peton to pri de l'igue. M'alonzo, m'alonzo, é tchique pa dan la voua. Mé po lé pi, ié crayé vère ona grocha serpent. Ou ié sé bouéla dan l'itro: Métra, trassi lo rido, lo petchiolet l'è remetchita dan la ria. Ma mère arrove, m'atrape trè to né de la miofa, lèva ma robe, me fo ona puchinte de foupenaye. Ona roba tota nova, ora l'è fotchia, te ve m'a fâ sobra de pouère. Tita basse, to crotta, ié retorno ver lo to. Spiado, ma mère m'a betì ma robe de dzo de fita, tota galèza, avoué dou velu né. Ora, va vardé lé dzeneuille que l'é fâ ma mère. Fière de z'èle, ié vole ve lé dzeneuille. Vèitse qu'ona pudzena tsasse ona chanterie. É lé du, avoué mé in aprì, trotin a travèrsa, é no vette-lé ve la ria dou pouè a rua. Vette-lé ancor a mé fiò d'or. Ona puchinte invia m'a fé oblià mé du vètchitaye dan la ria. In dechindant lo tcherdzo, m'intortoyo ma man avoué on djon, prudamin avoué l'otre man, ié ressèye d'acrotsi mé bale fiò de glé. Ma lo djon trosse, é plouf, la tite la premire dan la ria. Ié tchuro to sin que ié pu. Ti lé dzin de l'itro avoué ma mère arrevan o dzissimo galop. Chi petchou diavio, l'è ancor atsi dan la ria. Atanchon a la raclaye. É bin na, la poura mère arrove in lèrme. Mon Dieu, vayo pa lo royi. Ma chi bouibo, l'è pa comme lé-z-ôtre. A di di tro tin pri lé fior. To dou, no piorion to o lon dou tsemin. A l'oto, ma mère me dézaque, me débotsa é me beta o li. Fièn-mi de piorâ, ma drumo. É se de vo sinpre sentî, vouétivo de bèla fior. To p'in cou, ouyo na voué que me crie : « Frédéric, Frédéric ! » Me déssindzo é que vayo ? Ona grocha dzerba de balé fior de glé dessu ma cutsa. Li mimo, lo maître, mon Seigneur Père, étè alâ couyi lé fior que me fazan invia. É la maîtra, ma mère bala, lé-z-avé betâ dessu mon li. Voilà.